Уе зӕртӕ хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ, уе зӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Мӕнӕ нӕм сом ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг диссаджы бӕрӕгбон, зӕронд нӕуӕг аз, ӕмӕ ныл алкӕуыл дӕр ӕрцӕуӕд хорзӕй, дзӕбӕхӕй, алкӕмӕн дӕр ӕрхӕссӕд бирӕ хӕрзтӕ. Абон дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, иунӕгӕй нӕ лӕудзынӕн ацы сценӕйыл. Мӕ фарсмӕ лӕудзӕни ме взонг хӕлар Мамиты Григори. Ницы йын бамбӕрстон, цымӕ кӕм и. Ног азы хорзӕх уӕт ӕмӕ лалы хатт дӕр дзӕбӕхӕй сӕвӕт ӕмӕ ауыл ма фӕхӕсс гыццыл. Ӕмӕ мӕнӕ Мӕнӕ диссӕгтӕ. Мӕ хъустыл мын ма худут. Адон мын мӕнӕ рарвыстой. Ӕмӕ ацы къафеттау адджын сард кӕнут. Ага. О, мӕнӕ мӕнӕ ма фунджы баззадин адон та сымахӕн. Митын дада мӕнӕ сылгоймӕгтӕ афтӕ дыууӕ дам чи дӕтты, дыууӕ. Дыууӕ сы къафеттӕ. Къафеттӕ, къафеттӕ. Омӕ дыууӕ кӕмӕн и ртӕ. Мӕ сыппор дӕр ничи дӕтты, мӕ сӕ фӕстӕмӕ радтут. Ай та дӕн сӕрдарӕн. Ага, дзӕбӕхӕй сӕд. Федтат, цӕй дзӕбӕх зоны нӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, афтӕ дӕр уыди рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр ма еныр дӕр. Григори, куыд дӕм кӕсы, куы рывналиккам нӕ сӕйраг хӕстӕм? Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй, разы дӕн. Акӕнӕм, бакӕнӕм нӕ куыст. Зынаргъ хӕлӕрттӕ, абон изӕр райдайдзӕн проект Сталты ферттывды дыккаг тур. Фыццаг туры нӕ хайадистӕ уыдысты сыппорӕй, уыдонӕй дыккаг турмӕ ахызтис дыууын конкурсанты. Уыдонӕй дӕс равзӕрстой жюрийы уӕнгтӕ, дӕс та дзы равзӕрстой нӕ телекӕсджытӕ. Ое. Ӕмӕ абон байхъусдзыстӕм фондз хайадисӕгмӕ. Уыдонӕй дарддӕр ахизӕн ис иу, кӕцы равзарджысты нӕ жюрийы уӕнгтӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ къухы ис нӕ конкурсанттӕй иуы хъысмӕт. СМС-тӕ рвитут, уӕ бон у равзарат иу конкурсант. Ӕмӕ уый адыл? Ныр та базонгӕ нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Базонгӕ уӕм. Быценты Геннадий. Цгъойты Аринӕ. Галанты Людмила. Гӕджиты Жаннеттӕ. Ӕмӕ нӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Ӕмӕ, Марина, кӕд гӕнӕн ис, уӕд уал ӕз иу фарст радтон нӕ жюрийы сӕрдармӕ. Сослан здӕмӕй тынг арӕх радтон ӕмӕ та йӕ хъуамӕ бон радтон. Ног азыл куыд сӕмбӕлдтӕ, ӕмӕ куыд арвыстай? Бузныг, Григорий, дор Фатимӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, дор Фатимӕ. Уымӕн ӕмӕ тӕккӕ ног азы размӕ уыдис махӕн нӕ фембӕлд эфиры. Мӕ дын мӕ диссаджы хабӕрттӕ куыд разырдтон фӕстаг дыууӕ аз куыд фембӕлдтӕн ног азыл. Уӕд мӕн ӕвӕццӕгӕн хай фӕхъази. Мелхосиа сӕмбӕлдтӕн кусгӕйӕ. Кусгӕйӕ. Фӕлӕ тынг хъӕлдзӕгӕй, бузныг. Нӕхӕдӕг сты нӕмттӕ дӕр зӕгъӕм, абон нӕм хайад чи исы, уыдонӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Хуыбецты Анжела. Цхуырбаты Мариам. Зассеты Амага. Гатыккоты Роберт. Ӕмӕ Плиты Сослан. Марина, ӕвӕццӕгӕн нӕ дӕр тынг ӕмбарыс, нӕ жюрийы уӕнгтӕ ацы ӕвзонг курдиӕттӕй иуы равзарын куыд зын уыджынис? Тынг сӕ мбарын, тынг. Сӕр сӕ бахъуыди, афтӕ. Сӕр сӕ бахъуыди, уӕдӕ цы. Уӕддӕр ма иу хорз уый у, мӕнӕ телекӕсджытӕн дӕр сӕ бон у иу конкурсант равзарын. У, у, Дӕр куыд кӕниккам. Ӕмӕ уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ фыццаг хайадисӕджы. Хуыбецты Анжела. Анжелӕ бирӕ бауарзтой нӕ телекӕсджытӕ. Фыццаг туры Татьянайы фыстӕг афтӕ бакасти, ӕмӕ ма ныр дӕр йӕ кой кӕнынц адӕм. Абон нын Анжела бакӕсдзӕни Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыс «Ныфсы монолог». Мӕ тых куы цыдаид ӕмыр утӕхсӕн, Къуыри дӕ иунӕг хатт дӕр мастӕн та куы уыдтаид мӕ цӕст, Цӕмӕй дын хъуыстаин дӕ ныхас, ӕз дӕр-иу баппӕрстаин дзырд. Ӕмзӕхх. Хъусыс? Уӕ-иу амара, уӕ фыд, уе скӕнӕг амара. Йемӕ фен, йе нӕзонд. Ӕппӕты фыццаг уӕ чи сфӕлдыста? Рӕсугъд уыдысты, рӕвдз ӕппӕтӕй дӕр. Фӕлӕ уӕм зынг нӕ уыд. Арв нӕрынгӕнӕг куырдалӕггонӕн бафӕдзӕхста, зӕххон ӕлыгӕй конд чи у, уыдонӕн зынг куыннӕ вӕййы, афтӕ. Уый тыххӕн ӕмӕ зынгимӕ уыдон сӕхуыдтӕг уӕларвмӕ тындзысты. Адӕм цардысты фосы цардӕй, ӕнӕбар, ӕнӕфӕстаг. Иу хатт Амыран талынг ӕхсӕв иу бӕрзонд къӕдзӕхы сӕр федта цъӕх арв. Сфӕнд кодта уырдыгӕй адӕмӕн зынг ӕрхӕссын. Сбырста ӕмӕ дзы рахаста ӕхсидар. Уый уыд уӕларвон дауджытӕн нывонд арт. Адӕм цӕхӕр фӕйнӕрдӕм ахастой ӕмӕ лӕгӕнмӕ арт судзынц. Фӕлӕ арвнӕрынгӕнджытӕ бамбӕрстой, Амыран се стыр знаг кӕй у, уый. Уый тыххӕн ӕмӕ йе сконд адӕмӕн зын кӕм радта, уым сӕ уӕларвмӕ дӕр тырнын кӕндзӕн. Сбастой куырдалӕггоны конд рӕхыстӕй Амыран ӕмӕ йӕ мӕнӕ Ацы сусӕгдон ӕфсӕн рӕхыстӕй къӕдзӕхтыл байтыгътой. Ноджы йыл бафтыдтой сӕфты уайы. Ӕмӕ йын уый йӕ игӕр ӕдзух хӕры. Ӕнусы рисӕй сфӕлмӕцыд. Ӕз дӕн Омаранӕн йӕ ныфс, йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад. Ӕмӕ мӕ рахицӕн кодта. Уый тыххӕн ӕмӕ йын йӕ рис ӕнӕнымӕц хатты фылдӕр тых кодта. Анжела мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, алы хуызы дӕр йӕ монолог равдыста, хъӕлӕсы уагӕй дӕр, интонацийы уагӕй дӕр. Стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдтӕ. Анжела, Хашы монолог ӕз мӕхӕдӕг кастӕн, уыдис нын театры ахӕм спектакль «Амыран», Елбыздыхъойы «Амыран». Ӕмӕ нӕ режиссер афтӕ сарӕзта, ӕмӕ хаушы монологӕй иу хай, фӕстаг хай йеддӕмӕ йӕ фыццаг хай кастӕн мӕхӕдӕг. Ӕмӕ херын куы кастӕ, уӕд мӕхи спектакль ӕрымысыдтӕн мӕ мӕхи сӕстыл уадис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ӕндӕрхуызон бакастӕ дӕхирдыгонау. Ӕмӕ уый тынг хорз. Фӕлӕ дӕм кастӕн, ӕмӕ куыд айразмӕ, афтӕ дыл херынтӕккӕ дӕр тынг баууӕндыдтӕн. Тынг хорз, тынг хорз. Ӕрмӕст мӕм иу фиппаинаг и, гыццыл фиппаинаг, уый тыххӕн нӕ, уый тыххӕй. Уый тыххӕй. Хорз? Тынг хорз. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Арина, дӕ хорзӕхӕй, фыццаг турӕй дӕ зӕрдыл тынгдӕр чи рлӕууы? Афтӕ сыл куы ахъуыды кӕныс нӕ хайадисджытыл. Марина, стыр бузныг дӕ фарсты тыххӕй. Фӕлӕ мӕн фыццаджыдӕр фӕнды раарфӕ кӕнын Хуссар Ирыстонӕн, ног аз кӕй ӕрбалӕууыд нӕ къӕсӕрыл, уый тыххӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа ӕнтыстджын, амондджын, размӕдзыд, хъӕлдзӕг, зӕрдӕрухс, амондджын. Бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстам мах уыцы тар фӕндагыл, цӕмӕй хӕдбардзинад нӕ къухы бафтыдаид. Ӕмӕ мӕ ныр фӕнды, цӕмӕй алы ирон адӕймаг дӕр хъӕлдзӕг уа. Алчидӕр фӕарфӕ кӕны, афтӕ нӕ зӕгъын, иннӕ адӕм хъӕлдзӕг ма уӕд, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕхи адӕмӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мах дзӕбӕх куы уӕм, уӕд нӕ хорз бафӕнддзӕни кӕмӕнфӕнды дӕр. Адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр афтӕ у, зӕрдӕрухс куы уай дӕхӕдӕгмӕ цӕрдхъомы, уӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ сыхаг дӕр цӕрдхъом уа, уый сыхаг дӕр цӕрдхъом уа ӕмӕ зӕххыл цыдӕриддӕр адӕм ис, уыдон дӕр. Стыр бузныг, Маринӕ. Цыбыртӕй йӕ зӕгъдзынӕн. Тынг дзы бахъуыды кодтон, фарастӕм астӕуккаг скъолайӕ дзы аив бакасты цы чызджытӕ уыди, уыдоны. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ ахуыргӕнджытӕн, чи сын амыдта, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Фӕлӕ сын ӕз мӕхӕдӕг загътон, зӕгъын, уӕ ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ тематикӕ фӕивут, ӕгӕр уӕззау сын уыдысты. Фӕлӕ сӕ нӕ зонын, хъыгагӕн у, цӕмӕ гӕсгӕ уыди, нӕ зонын, нӕ фӕивтой, фӕлӕ уӕддӕр ӕз рахицӕн кодтон мӕхицӕн уыцы чызджыты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сын зӕгъон мӕхӕдӕг сӕрмагондӕй стыр бузныг. Ӕнтыстытӕ сын уӕд дарддӕр дӕр аивады къӕпхӕны. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг дӕ арфӕтӕн. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ дыккаг хайадисӕджы. Схуырбаты Мариам. Мариамы фӕнды суӕвын оперӕйы зарӕггӕнӕг. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, дыл цал азы цыд? Ӕхсӕз. Ӕхсӕз азы цыд. Ӕмӕ куы рахызтӕ, чи цы сарӕзта ӕви нӕ рахызтӕ? Заргӕ кодтай ӕви? Заргӕ кодтай, нӕ? Чысылӕй фӕстӕмӕ кӕны заргӕ. Диссаг у, Мариам. Абоны Мариам азарджынис зарӕг изӕры быдырты. Хо, ӕмӕ нын куыд фехъусын кодтой ӕстӕг кӕнӕ оператортӕ, афтӕмӕй сӕрдыгон изӕртӕ. Сӕрдыгон изӕр мӕйтау арвы йӕ зӕринты тауы. Ӕрттивынц мӕнӕ цӕхӕрау дардӕй нӕ хъӕуы зынгтӕй. Куыд рӕсугъд стут сӕрдыгон изӕртӕ, мӕнӕ рӕвдауы мӕ фыдмӕ сау зӕрдӕ. Куыд рӕсугъд стут сӕрдыгон изӕртӕ, мӕнӕ рӕвдауы мӕ фыдмӕ сау зӕрдӕ. Лӕппуйы бонтӕ изӕрмӕ ацыд, цӕуын мӕ хъӕумӕ. Мӕ фӕйнӕ фӕрстыл уылӕнтау хъазынц сойджы мӕнӕутау. Сауи федтон мӕн, мӕ цины зарӕг у, мӕ риуы зарӕг райгуыры уыдцу. Бакӕс лӕппуйы уатмӕ, мӕ бӕсты уымӕн фӕдзур мӕ сагъӕс, мысынӕй дардмӕ. Зӕрдӕ ниуы ргом, мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы лӕппу, мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Зӕрдӕ ниуы ргом, мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы лӕппу, мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Бузныг. Мариам, тынг рӕсугъд зарӕг равзӕрстай, тыхджын. Дӕхӕдӕг дӕр тынг рӕсугъд фидауыс сценӕйыл. Фӕлӕ мӕнӕ дын ӕз цы зӕгъон, уыдон иуылдӕр сты афтӕ техникон замечанитӕ, фиппаинӕгтӕ. Ныхас. Ныхас цӕмӕй радӕттай, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ ӕмбарай. Шы зӕгъыс, шы журыс ӕмӕ шӕуыл дзурыс. Стӕй тынг рӕсугъд рахызтӕ сценӕмӕ, нӕ? Фӕлӕ сӕмӕн дӕр дзурын куы райдыдтай, уӕд фенкъардтӕ, сӕмӕн. Дӕ зарӕг куыд хуыйны, уый ма нын иу хатт? Сӕрдыгон изӕр. Сӕрдыгон изӕртӕ, сӕрдыгон изӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕрдӕ хъазын байдайы, худын дӕр дӕм ссӕуы, алцы дӕр. Ӕмӕ дӕ уарзонимӕ куы фӕхъазай, уӕддӕр цыма дӕ мидбыл фӕхудын байдайы, афтӕ кӕддӕрты цыдӕрты дыдты, цыдӕр рынкъардтӕ, цыма дын дӕ уарзон ныууагъта дӕу ӕмӕ дӕ фӕсайдта уыйау. Мӕ дын сайӕн ныхӕстӕ кӕны. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Мариамӕн мӕн дӕр фӕнды дыууӕ ныхас зӕгъын. Мариам знон изӕрӕй дыккаг каналӕй ссыдис оперӕйы концерт. Кӕдӕм каст ӕвӕдмӕджы зарыдис, хайад иста нӕ диссаджы зарӕггӕнӕг Джиоты Вероника Костем. Костем? Ой. Мӕ тынг нӕ уыди. Тынг уыди. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ды дӕр йӕ бӕрзӕндтӕм схизай. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Нӕртон номыры тыххӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕз шы къахын байдауын, уый ныртӕккӕ федтон. Зӕгъӕм, куыд азарыдтӕ, уый тынг дӕсны нӕ дӕн. Дӕсныты цур, ома уыйбӕрц дӕсны нӕ дӕн, музыкант нӕ дӕн. Фӕлӕ мӕн шы фӕндыдис фенын номыр, зӕгъгӕ, номыр. Уый федтон ӕз. Дӕхи куыд дарыс, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл тыхсыс, дӕхи куыд дарыс, дӕ дарӕс куыд у, мӕ суагахаст кӕныс зарӕджы мидӕг уый. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Бузныг. Бузныг. Сыгъдӕг хъӕлӕс, райгонд цӕсгом, райзӕрдӕ чызг, рӕсугъд чызг. Сосланы загъдау ӕз зарӕггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, мӕнӕ нӕ корифейтӕ уыдонау нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ ӕгӕрыстӕмӕй Жанна стъалытӕмӕ мӕймӕ дӕр скасти. Равдыста нын ӕй. Изӕры рахызти бӕласы бын, хъарм изӕр ӕмӕ тынг хорз, стыр бузныг. Разы дӕн, Ирина, разы. Мариам, алцыдӕр у дзӕбӕх. Дӕуӕн дӕ фӕдыбурс ӕви дӕтты, цӕмӕй ды сценӕйыл дӕ хъуыддаг дарддӕр кӕнай. Мӕ цъус гыццыл афтӕ сценӕ уарзы хъӕлдзӕгдзинад. Мӕ ӕнкъардӕй макуал рахизы сценӕмӕ. Алцыдӕр у дзӕбӕх, мӕ рӕствӕндаг фӕу. Бузныг. Дарддӕр сценӕмӕ хонӕм не ртыккӕгӕм хайадисӕджы Зассеты Амага. Амага афтӕ хорз кӕй рӕхсы кафынмӕ, уый диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕ иуылдӕр хорз кафынц. Иу зӕрдӕй тынг музыкалон бинонтӕ сты. Тынг. Абон нын Амага акафдзӕни Къаматимӕ кафт. Диссаг уыди. Амага. Хорз у, хорз у. Кайт-ма Ирыстонӕй ай тынг зӕронд куывд у, тынг уӕззау куывд у, мӕ тынг тыхджын куывд у. Мӕ гайт-ма ацы куывд ӕрхъуыдыйӕ кодтай, мӕнӕ цалдӕр азы ничиуал кафы. Ацы куывд фыццаг хатт акодта Зӕджыхъӕуы Челехсаты лӕппу, уыди далӕ Писаты ясты. Махмӕ дӕр кафыдысты. Фӕлӕ ӕцӕгӕй нӕлгоймӕгтӕ цъус сӕхи фӕиппӕрд кодтой мӕ. Сылгоймаг рахызт ӕмӕ хъаматимӕ фенын кодта уыцы кафт. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, тыхджын хорз уыдис. Дӕуӕн дӕ туг и ацы хъуыддаг. Мӕ дарддӕр ма ныууадз ацы хъуыддаг, ай нӕмӕнгӕ хъӕуы. Амага ӕз бирӕ нӕ дзурдзынӕн, кафты дӕсны нӕ дӕн, фӕлӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Фидар хӕц уыцы хъуыддагы. Бузныг. Куы кафыдтӕ ӕмӕ дӕ кафт куы фӕуд кодта мага, уӕд мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ачахстон. Фыццаг туры нын федтай фенын кодтай диссаджы уӕздан кафт, уӕздан чызджы уӕздан кафт. Ерын нын фенын кодтай къаматимӕ кафт. Мӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ачахстон. Дарддӕр куы ахизай, уӕд ма нӕ цӕмӕй хъуамӕ фӕдис кӕнай. Цыма хъуамӕ равдисӕны. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг уыцы адӕймагӕн, демӕ чи кусы, зӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕ кафт куы ныууазай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстон нал уыджен. Мӕм афтӕ кӕсы. Ӕз та зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ тӕхуды Мамиты Григори, тӕхуды афтӕгӕнӕн койтмӕ ацы сывӕллӕтты иу дӕр ауадзӕм. Ӕмӕ сын иу дӕр гран-притӕ раттӕм. Мӕнӕ аивадыл афтӕ ӕнувыд кӕй стут. Уый тыххӕй уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фыццаг уат, дыккаг уат, мачи уат, уӕддӕр аивады уыдзыстут ӕмӕ Ирыстоны аивад бӕрзӕндтӕм цы кӕнат, уӕлдӕрӕй-уӕлдӕры хӕлцамондӕуӕд. Афтӕ дӕр уыдзӕн. Стыр бузныг уӕ хъарм ныхӕстӕн ӕмӕ сӕрӕн бирӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Уӕдӕ Марина ерын та мӕ фарст. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн сӕдӕй хъуамӕ зӕгъон. Жанеттӕ, айразмӕ ды загътай ахӕм ныхас. Тынг нӕуӕндон кӕй уыдтӕ чысылӕй. Ер нын ӕй зӕгъ, куыд суӕндон дӕ? Цы дын баххуыс кодта? Сценӕйы куыд суӕндон дӕ? Сценӕйы ӕрмӕст. Григорий. Ма йӕ зӕгъ, Жанетта, ма йӕ зӕгъ. Цӕмӕй мыййаг нӕ конкурсонтӕ дӕр чидӕр тӕрсы, нӕ уӕнды ӕмӕ куыд суӕндон у иу дон. Исты уынаффӕ сын зӕгъ. Григорий, сымомӕ ӕнӕуӕндонӕй мӕ уӕндонӕй дӕр кӕм федтой сценӕйыл, уый нӕ зонын. Нӕ, ӕз дӕ нӕ федтон. Дӕхи ныхӕстӕ уыдысты. Уый по природе нӕй. Уый ӕз загътон, фӕлӕ мӕ дысымӕ кӕм федтай, куыд зӕрдыл ӕвӕрдтай уайтагъд мӕ ныхӕстӕ дегӕрылӕй. Алы ныхас дӕр тынг хъуыды кӕнын. Ӕмӕ мӕ сӕстӕй дӕр уымӕн сузы серын. Хорз, зӕгъджынӕн дын, Григорий, фӕлӕ уал мӕ хӕлӕрттӕм бахатон, мӕ цынӕй зӕгъон, ерын шы зӕгъон, уый сымах макуы саразут, мӕ хӕлӕрттӕ. Иуыл фыццаг сценӕмӕ куы рахызтӕн, зӕгъӕм, серьезон сценӕмӕ, уый уыдис Екатеринбургы консерваторийы. Ӕмӕ мын ме мбӕлттӕ чи сты, уыдон мын адардтой. Ӕз ӕй сӕг зӕгъын. Адардтой мын сӕгӕй дӕр. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ сымыл ӕрсыди. Рахызтӕн сценӕмӕ. Ӕмӕ клавиатурӕйы 87 клавиш. Мӕ иу сӕф кодтай, нӕ? Шытӕ журыс. 174 мӕм фӕкастысты. Ӕмӕ джы кӕсыйыл сыгъта минал зыдтон. Иу мануалджи мӕ фӕдыууӕ сты. Ӕмӕ уый фӕстӕ расомы кодтон ӕмӕ мӕхицӕн загътон. Нисӕй тыххӕй, шы фӕнды нӕуӕндон дӕр ма уон. Уӕддӕр ис ӕндӕр шыдӕр хостӕ. Кӕдон гӕнӕн ис басӕттӕ кӕнай уый размӕ, фӕлӕ иуыл хуыздӕр та у опыт. Дӕхиуыл кусай, тырнай, кӕд дӕ фӕнды сценӕйыл кусай, уӕд. Дӕхиуыл кусай, бирӕ архайай, бирӕ фӕрсай, бирӕ зонай, бирӕ хъусай. Ӕмӕ уӕд уыцы нӕмӕндондзинад дӕр осӕвдженис. Ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр уыджени сценӕмӕ рахизӕн. Мӕ усы фыццаг хабар куы уыди, бӕстӕй дыккаг хатт куы хызтӕ, уӕд усы фыццаг хабармӕ гӕсгӕ рахызтӕ ӕнцонтӕй. Ӕви ма дыккаг хатт куы хызтӕ, уӕддӕр зын уыди? 100 хатты рахызтӕн, уӕддӕр усы фыццаг хатт нӕ ферох кодтон. Ӕмӕ абон куы рахизын, уӕддӕр усы фыццаг хатт ӕз ник ферох кӕнын. Фӕстӕмӕ кӕсынӕй. Мӕн фӕнды бынтон серьезонӕй Жаннайы ныхӕстӕм дыууӕ ныхасы бафтауын. Бахатыр мын кӕ, Сослан. Рымысджен дын цӕ Григорий искуы. Фарстады рымысджен. Нӕ, сӕгӕй мӕ фӕнды, Жанна, мах театралон ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодтам, уӕд-иу нын хӕуи амыдтой, цӕмӕй ма тыхсай. Тыхсгӕ хъуамӕ кӕнай, куыннӕ тыхсай, уӕд дӕ уазал зӕрдӕ ницы дӕ тыхсын кӕнӕд, фӕлтау ма рахиз. Тыхсгӕ хъуамӕ кӕнай, фӕлӕ уыцы тыхстдзинадыл хъуамӕ фӕтых уай сы руаджы. Фыццаджы-фыццагӕй хъуамӕ зонай, цӕмӕн хизыс, ӕмӕ дӕ цы хъӕуы. Мӕ хӕудоныл куы хъуыды кӕнай, уӕд тыхстдзинад фӕстӕмӕ сӕвы. Стӕй уымӕй дарддӕр ис бирӕ фӕлтӕрӕнтӕ, упражнениетӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй бирӕ цыдӕртӕ, цӕмӕй ма тыхса артист. Афтӕ у. Хус ныхӕстӕ мах дӕр хъуыдысты ӕмӕ нӕ конкурсанттӕ бынтон тынг хъуыдысты. Ныфсмӕимӕ сӕм хъуыстой. Стыр бузныг, стыр бузныг. Тынг сӕ зыгътат. Уӕдӕ ныр та хонӕм сценӕмӕ диссаджы дзӕбӕх лӕппуйы Гатыгкоты Роберты. Роберт Дэвис у ӕрбасыдтӕн, федтон, рамбылдтон. Домбайы дын афсӕрстой, нӕртон нӕ дын скодтой. Згъарӕгы ассӕстой, хъуыды дӕр ӕй нӕ кодтой. Сырдтӕ иуыл дзӕбӕхӕй фӕцыдысты фӕйнӕрдӕм, згъарӕг та фӕлдӕхтӕй нал улӕфыд йӕ дзыхӕй. Ацы Дэвис кӕй уыди, зоныс? Раздӕр кӕй уыди? Уӕлдай нӕ верын дӕ уофтӕ нӕ уӕн. Цезары уыдис. Мӕ дын Цезаримӕ сеузинад ис. Уый ды дӕр фондз хъуыддаг иумӕ аразыс Цезар куыд арӕзта, афтӕ. Не зоныс нымайын. Мах дӕр ӕй нӕ дзурӕм, фӕлӕ мах бакӕсдзыстӕм тӕккӕ Гатыгкоты Робертмӕ. Афтӕ нӕм уырны. Абон нын Роберт бакӕсдзӕни Хъодалаты Герсаны уацмыс «Къӕрных рувас». Кӕркдонмӕ сахуыр ис рувас. Нард фыдӕй нал ардта фсис. Гӕбми цӕмӕй зыдта, дурбаст уымӕн йӕ къӕдзилы ис. Бавдӕлдис хицау, нывӕрдта зыхъхъыр фӕстӕ къӕппӕг. Иу фӕсхсӕвӕр куыддӕр та кӕркдонмӕ рувас сындӕг бахылди кауы зыхъхъырӕй. Къӕппӕгӕн райхъуыст йӕ къӕрцц. Фыр цинӕй осӕг хъуыр-хъуырӕй нал лӕууыд, ууыл дзы хӕц! Рауади хицау мӕстджынӕй. Кӕрчыты хъуыдатмӕ васт, къӕрных рувасы фӕрсчытӕ хъилӕй ӕрцыдысты саст. Зондджын лӕг загъта, кӕмӕн цы, саби, дӕ хъуыды дӕр давӕггаг фарсыл нӕ хӕцы, хи куыстӕй араз дӕ цард. Бӕдӕйнаг, Роберт, бӕдӕйнаг, ӕз дын афтӕ зӕгъдзынӕн. Де взонгдзинадӕй афтӕ зӕрдӕ ӕмӕ дын ӕй куыд зӕгъон, ӕмӕ мӕм ныхӕстӕ дӕр нӕй. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, Роберт. Хорз. Робертӕн ӕз та зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нырма у хӕрз чысыл, фыццаг къласы ахуыргӕнинаг у. Ӕмӕ афтӕ равдыста интонацийы уагӕй дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй ма жесттӕй дӕр, фӕлӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы мидис Робертӕн уыдзӕн йӕ царды фӕткой. Ома, бафыдӕбон кӕ ӕмӕ дын уыдзӕни. Давӕггаг та дӕ фарсӕй фӕуыдзӕн. Стыр бузныг дын, Роберт, стыр бузныг. Чи куыста демӕ, мӕ лӕппу? Нуна Бухарбековна. Нӕ дӕ фехъуыстон. Нуна Бухарбековна. Аха. Аха, стыр бузныг иун зӕгъ нӕ номӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, мӕ лӕппу. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Стыр бузныг. Иу фарста ма ми мӕнӕ Геннадиймӕ. Абон нын опрос ис. Цыма цы фарста уыд, фӕхъафӕдӕн ава? Дӕумӕ гӕсгӕ нӕ проекты дыууӕ кафты йеддӕмӕ цӕуылнӕ уыд? Нӕ, мӕнмӕ дӕр ин принципы ӕвисы фарста комкоммӕ ну, фӕлӕ бафӕлвардзӕн дзуапп кӕнын. Махмӕ ис Ирыстоны тынг бирӕ талантовый сывӕллӕттӕ нӕ, тынг бирӕ. Просто мӕнӕ скъуыдтаумӕ кӕд иннӕ мӕ сырӕза, уӕд ыл хъӕ фылдӕр бакусын. Кафджытӕ дӕр нӕм тынг бирӕ и. Уӕлӕ дыккаг астӕуккаг скъола, мӕнӕ лицейы химидӕг. Ис нӕм, ис, тынг бирӕ нӕм и. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр аххосагӕй Илья нӕ бамбӕрстой, ту фӕзивӕг кодтой, ту куыддӕр, фӕлӕ уый дӕр раст нӕу. Стыр бузныг дарддӕр хонӕм сценӕмӕ нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы Плиты Сослан. Сослан хӕсджытылӕй фӕстӕмӕ зары. Фӕлӕ йын ныртӕккӕйы тынг хорз ӕнтыстытӕ спорты. Дзӕбӕх боксӕй хӕцӕг у. Ныр дарддӕр куыд уыдзӕн йӕ хъысмӕт, равзардзӕн мах нӕ зонӕм. Фӕлӕ нӕ бон заргӕ Заргӕ кӕнджынис абон. Рацӕут нӕм Ирыстонмӕ, сымбӕлдзыстӕм гуылзӕрдийы, цин кӕндзыстӕм кад ӕмӕ радӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой-рӕйдӕ. Ныхӕстӕ Галанты Людмилӕ, музыкӕ Харебаты Тимур. Мӕ Ирыстон. Мӕ Ирыстон куы бафсӕди ӕз зарынӕй дӕуыл. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕн нӕ бафыстон сӕттын. Нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Ды мӕн гыццийау сабийӕ мӕ авдӕны уызтай. Куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын. Нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Ды хоныс мӕ дӕ дидинӕг, мӕ удӕн уый у ӕхцон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕн, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕн, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын. Нӕ бафыстон сӕттын, ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Сослан, цалынмӕдӕриддӕр зарыдтӕ, уӕдмӕ мӕнӕ ам кӕрӕдзимӕ сусу-бусу кодтам. Тынг рӕсугъд хъӕлӕс рӕзы, тыхджын рӕсугъд хъӕлӕс, тынг хорз материал зары, сыгъдӕг интонаци. Фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй, кӕд ма афтӕ ӕргъӕвстуджынӕ, кӕд ма афтӕ ӕфсӕрмыгӕнагуджынӕ, иу хатт дӕр ма дын ӕй зӕгъын, сценӕ уый нӕ уарзы. Мӕнӕ Маринӕ Григорий куыд загътой, ома спорты, сӕрмагондӕй та боксы, дам ын и стыр ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ дӕ ӕз боксы нӕ уынын. Чи зоны, алийӕ бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизай, фӕлӕ дӕ ӕз фылдӕр аивад уынын. Дӕ цӕсгом ӕнахӕм хуызи, дӕ цӕстӕнгас аивады цӕстӕнгас у. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕддӕр зард равзарай. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ацы зарӕг кӕй акодтай, уый тыххӕй та дын стыр бузныг сӕрмагондӕй. Сымахӕн дӕр бузныг. Ариназ гыццыл демӕ разы нӕ дӕн, уымӕн мӕ ис ахӕм боксертӕ, кӕдон аивады дӕр сты ӕмӕ боксы дӕр. Зӕгъӕм, Рой Джонс. Заргӕ дӕр кӕны, мысгӕ дӕр кӕны, кафгӕ дӕр кӕны, баскетболӕй дӕр хъазы ӕмӕ боксӕй та у дунейы чемпион. Афтӕ нӕу, Сослан? Мӕ хъомӕ сӕфтӕ ма мбӕла, ма уӕд. Ӕумӕн хорз бокс. Ерын мӕ сфӕндзӕхӕн, Сослан, тынг рӕсугъд хъӕлӕс хицау дӕ, фӕлӕ кӕс-ма, номыры тыххӕй тог журӕм нӕ уӕд, амӕй размӕ структурӕ рахаста ковбойы фӕлгонц, афтӕ нӕ уыди? Уымӕ ковбойы фӕлгончын уыдис. Мӕ мӕм уый фӕкасти мӕнмӕ бирӕ ирддӕр. Ирддӕр, цымыдисондӕр абонӕй. Афтӕ мӕм фӕкасти. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Дыккӕгӕм туры фыццаг къорды хайадисджытӕ сӕхи равдыстой иууылдӕр. Махӕй куыд зонӕм, не ппӕт дӕр фондз хайадисӕгӕй ахизӕн ис дарддӕр иу хайадисӕг, ӕмӕ иннӕ цыппарӕй та телекӕсджытӕ равзарджысты иу хайадисӕг. Уый адыл дыууӕ ахиздзысты дарддӕр. Уый адыл дыууӕ ахиздзысты дарддӕр. Махӕн нӕ уавӕр, махӕн, жюрийы уӕнгтӕн нӕ уавӕр зындӕрӕй-зындӕр ӕмӕ цымыдисонӕй-цымыдисондӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ тыхджынты хсӕн хъуамӕ ӕвзарӕм тыхджындӕры. Нчон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, иу хъуыдымӕ. Хорз тагъд. Иуылдӕр хорз стут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр. Ӕнкъард нӕ кӕнӕм, сӕмӕр ӕнкъард стут чызджытӕ. Цӕуыл ӕнкъард кӕнӕм? Сымах куыдфӕндыйӕ дӕр стут стъалытӕ. Ӕмӕ ферттыв нӕ, фӕлӕ ӕрттивгӕ кӕнут, ӕрттивгӕ. Фыццагдӕр уыимӕ тӕхуды уӕ сахъхъӕн куы фестин, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕхи амондджындӕр никӕй ӕнхъӕлин. Хуымӕтӕг уӕ сахъхъӕн. Мах та жюрийы уӕнгтӕ дарддӕр уазӕм. Уефанджа иуы. Уый у Зассеты Амага. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийы уӕнгтӕн ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕгӕн. Джабиты Екатерина Роландовна. Тынг ӕхсызгон мын у мӕ рауагътаг ӕртыккаг турмӕ. Ӕмӕ Дӕхи та хорз равдисдзынӕ. Ӕз дӕ бамбӕрстон. Амага. Исты ӕрхъуыды кӕнджынӕн нӕуӕг кафт. Амага, мӕнӕ цы кафт кӕсы, нӕ, уый тынг рӕсугъд кафт у, фӕлӕ йӕ гӕнӕнимӕ лӕг фӕбонджындӕр кӕна. Тӕрсгӕ ма кӕмӕн алыхуызон иттӕ дӕр ис. Йӕ дӕсныйад тынг бирӕ у, тынг бонджын у. Ӕмӕ кӕд дарддӕр ацы хъуыддагыл куса ӕмӕ дӕ фӕнды мӕ искуы рауадза сценӕмӕ, уӕдӕ фӕбонджындӕр кӕнын хъӕуы. Мӕ Хуыцауы фӕрцы мӕнӕ иумӕ ӕз хъуыддаг сараздзыстӕм. Так что дарддӕр дӕ хъуыддӕгтӕ. Тынг мӕхӕдӕг дӕр ӕрынкъард дӕн, хӕцы ӕнкъард цӕстӕнгас уынгӕйӕ, фӕлӕ ӕппындӕр ма ӕнкъард кӕнут. Ӕрмӕстдӕр уый мӕ бон хӕцы ран мӕн ацы сценӕйыл кӕй лӕуут, уымӕй стъалытӕ нӕй нӕ, сымах ӕцӕгӕй дӕр ӕрттивгӕ кӕнут. Сымах стут Ирыстоны фидӕн, ӕмӕ мӕнӕй уӕ фыццаг къахдзӕф. Иууылдӕр уӕ цард разӕй, уе нтыстытӕ разӕй сты. Ӕмӕ мӕнӕ Бибылты Сослан куыд загъта, уӕ цахъхъӕн ма куы уаин, ӕмӕ мӕ уартӕ фыццаг турӕй куы аппӕрстаиккой. Сценӕмӕ куы аппӕрстаиккой, ӕцӕгӕйдӕр. Ӕнтыстытӕ уын уӕд уӕ фидӕны царды. Анжела, ма нкъард кӕн, алкӕй зӕрдӕ дӕр ды балхӕдтай дӕ фыццаг ӕрбахызтӕй. Веппачарам бира игецин ныхас ма Анжела дӕ фӕхъхъау бахӕрон. Мӕнӕ хам данкъетӕй фыст ис хобби, кафын, хуыйын ӕмӕ театр. Кӕд дӕ театры хохыл фӕнды ныллӕууай, уӕд дын куыд мӕ бон, афтӕ ӕххуыс кӕнджынӕн ис. Гъеныр та ӕрцыд уӕ рад, зынаргъ телекӕсджытӕ. Цӕмӕй уӕ хъӕлӕс раттат Хуыбецты Анжелӕйӕн, уый тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 13. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Цхуырбаты Мариамӕн, уӕд 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 15. Гатыгкоты Роберты тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 2. Цӕмӕй схъӕлӕс кӕнат Плиты Сосланӕн, уой тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 9. Иу номырӕй исгӕнӕн ӕрвитын фӕндзай СМС 12 сахаты дӕргъы. Хъӕлӕслӕвӕрд цӕуы 5 боны эфиры фӕстӕ ӕмӕ фӕуд кӕны майрӕмбоны изӕры 9 сахат ӕмӕ 40 минутыл.